No, mida seal punnid aitab küll? No, ma ei saa ära on vaja esineda. No. Kule, lähme koju. Nüüd. Aitab küll. No, no mida seal pingutad? No? Oh, padu. Sa. Kule, aitab küll. Nüüd lähme minema. No, mida seal punnid? No? No ei ole mõte. Lähme minema, aitab küll. No. Sa ei pea viimase kolm korda veel tegema. Ma ei tea küll esineda. Aitab küll, ei ole vaja. No. Kuna ma tahan ikka oma vanuse kohta ikka taset hoida. No. Kule, aga oma vanuse kohta oled sa ju päris tugev. Väga hea. Kas nii see näitab piitsepid näitab?